အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ SX Creation Vlog ကနေပြီးတော့ပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်အခုကျွန်တော် unbox လုပ်တဲ့ပစ္စည်းက product က Wifi အတွက်လည်းဒီပြန်ရင်သုံးလို့ရတဲ့ USB sorry UPS လည်းရတယ် CCTV အတွက်လည်းရတယ်LAN ဆက်တဲ့အတွက်လည်းရပါတယ် let's go ဒီရဲ့ UPS တစ်စိတ်က vintage GT vintage နော်အခု MBR ဝယ်တော့ရပါတယ်ပစ္စည်းတော့ဒီ MAH ဒါရှိရတော့ပါတယ်ဒါတော့ M power တစ်ချက်တော့ပဲကောင်က Wifi တော့တာအောင်တော့ခံမယ်စတိုက်တော့scan ကိုပါ application scan ကိုပါLAN port output ပါလေ type C port ပါလေ USB port ပါလေ input for one thread and 240 logo တက်ခါapplication let's go type C port အပူများပါဘူးဘယ်ရမလဲawesome Wifi 12 atunju ba isi atunju ba username ka tuma ka UPS နဲ့တုံးရတဲ့ device တွေပါमैं कहीं था और यार तू ये पीछा वाले कौन-सी बात है green beach input one thread USB pouch Type-C output DC the battery limited iron with the battery iron oh my god station 12 volt 9 volt 25% 50 dollar argent have a 9 volt the pump here đâu thì có đây bộ finish đây và có type E port output type C USB port output port LAN port to di foto tuh tiba enggak aku
안녕.